Sutan dikembalikan undiang kabaki Sutan. Sepanjang buah kebenaran Sutan tadi lambo ambil rundiang jubayu lambo bau atau jumufakat alah lah dapet bulek nan segolek pipih nan salayang. Bulek lah dapet digolekkan pipih lah bisa dilayangkan. Tagah dek patuh ke nan tuwo tunduk ke penghulu. Rupanya setentang digayung nang kamanyambui ataupun katu nang kamanjawab tertumpah juga ke badan diri ambo. Sungguh pun tertumpah ke badan diri ambo. Kok ndak sejalan ragi jobanang, kok ndak sesuai rabah jo tagak singke di ambo panjang di Sutan. Maaf dipinta banyak-banyak karilahan Sutan gadang-gadang. De ambo kan iyo katu sapatah itu bana nanambo nanti. Baru menanga katu itu hati sanang pikiran tatap jalan lah tampak ka dituju ranah lah jale ka ditampuh. InsyaAllah gayung ambo sambui katu ambo jawab kabaki Sutan jo malah. Assalamualaikum sambah ambo kaninyak mama nang gadang basa batuah. Kapai tampe batanyo kapulang tampe babarito. Bampe jini di nagari na menjunjung sokonyo adat Bilal Maulana jutuan kunan tahu dihalal dengan haram 100 sah dengan batah suluh bendang adat limbago. Hulu balang jo ampang limu jumanti pegawai adat pari pagah pagaran koko urang nancadiak tahu pandai kok runciangnyo indak mencucut tajam nindak melukoi pasak kungkuang kunci taguah sumara koto jonagari iulah bana katu adat. Ayah jannya saat nyolandai kan jinak hukumnya adi-adi dimakan mungkin dipatui. Taruh kepada orang mudonyo. Orang mudo pembimbing dunia yang capek kaki ringan tangan. Capek kaki indak penarung ringan tangan indak pemacah aso terantang dua sudah. Nan bahati suci bamukojannya nan tahu dek malu dengan sopan saratu raso jo pareso. Langkok saratu bundokan duang. Limpape rumah nan gadang sumara dalam negari hiasan di dalam kampung. Sapihak kapado bundokan duang jiko di ino bana iyolah bacan dua naunan sabatang. Walau di bukit tak baraya biar di lurah tak barangin indak memilih tampe tumbuh. Walau kabaa sakit hidup walau ditimpuh penangguangan kalu kasah pantang tasingi bapantang menyasa diri. Jiko dibilang pada batangnya tarih ruyung kalantak paga sagu dicancang kamakan kudo ijuk diambil ke palindung. Buahnya labek batandan-tandan dimakan orang sanagari. Ucuk lunak gulungan isuk pembuka angan kiru-kiru ba itu mulianya bundakan duang jaso tak mungkin kata balik. Indak dirantang panjang bana bajelo jumbai kok dirantang elok dipunta anaknya singke sakiro kapaguno. Allah nang kejadi uji katuh barundiangan di Sutan kabaki ambo pihak hidanganan katangah nan bak pitatah jepetiti. Na ilia kabatang hari mudi kapawakam baba belok jalan ka Pariaman. Minum lai nan taisi santok hidanganan katangah nak sanang hati si pangkalan kan banana ba itu. Manuri bari barabia adat kok kandak biasa dibari pinta biasa dipelakukan. Tapi sungguh pun iyo nambah itu sepihak di kami syalik jamu kan iyo menitiak mangko ditampung meleleh mangko dipalik maklumlah Sutan tentang itu.